Pirang campaign posters na dailaog sa COMELEC guidelines pigpunan ng baklasun sa banwaan ni Libmanan Kamarina Sur. Iba pang estratehiya kan COMELEC Libmanan asin iba pang katuwang na ahensya sa pagmonitor kan election-related activities sa banwaan. Aramunta sa pagtutok live ni Jessica Kalino. Jessica, Kate, sa datos kan Comelec Libman, 2,554 na mga individual sa banwaan ang nagdadalagan ngunyan para sa barangay asin sangguni ang kabataan elections. Antes pa paman ang sa indang campaign period, piglatag naman sa mga ini ang mga ipigpapangalad sa sa indang pagkampanya. Asin ngunyan nga ning Aldaw sa implementasyon kan Nationwide Simultaneous Operation Baklas, pigmonitor man kan mga otoridad kung nasunod man ang gadaan mga ini. Sa ikaduwang aldaw kan karampanyahan para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, mantang sibot ang mga kandidato sa pagpanao asin pagdukot nin campaign materials. an Komelek Libmanan, kaibanan ang mga kabuhan kan PNP, DENR as in iba pang katabang na ahensya, nagpuo naman sa paglibot sa kasentrohan kan banwaan, pati na sa mga barangay na yaon sa kalabaan kan highway. An indang katuyuhan, baklason ang mga campaign poster na nakalaag sa pigpapangalad ng mga lugar, siring man and day sa iba pang Comelec guidelines. Kasi kung papabayaan mo siya, masabi ang tao, hmm, daiban bawal. So sabi ta, dagdaganta. So daimin na siya actually Pagdakulon na mas mahirap sa muya, mas dakul na tawang kaipuhan mi. Oversized posters, mga nakadukot sa poste kan kuryente asin puunin kahoy ang kadaklan sa binaraklas kan grupo. Pati na ang mga nakatadom na pako sa kahoy, pigharali man kan mga kabuhan kan DENR. Alam mo kasi, mga lugod na yan sa kahoy, pwedeng dyan maglaog ang virus para magkaigwari sakit ang kahoy. Mararaot na. Ang mga hinaling campaign poster titipunon sa opisina kan Comelec Libmanan nganing kaso may magreklamo o mauwot na bawion ini sa inda-ining maikakapresentar. Big deputized man kan Komelek Libmanan ang LGU asin ang mga barangay tanod sa 75 barangays na makakatabang sa pagmonitor asin pagbaklas kan mga unlawful campaign material sa saindang lugar. Kabali man sa tututukan asin imomonitor kan Komelek katabang ang Banko Sentral ng Pilipinas asin BSP Supervised Financial Institutions durante kan karampanyahan, iyo ang elektronik o e-wallet transactions kan mga kandidato sa pag sertong tong day ini magagamit sa pagbakal o pagpabakal nin boto katakod ini kan kontrabigay bigay campaign kan komisyon. Bigger transactions and sige-sige for a day or higit pa mga uan uh, sabihon ta mga imposibleng sige-sige kang matao, di ba? Yung mga denomina denominations na pwedeng mga 20, 100, 200, pwede mo siyang ma-check. All of this naman is uh, puros lang naman is presumption. Para sa DNR Kate, particularmente sa centro si Pocot, dapat subuot everyday is backlash day. Nganing, nganing masyerto maninda na mayo naliwat nin malaag nin campaign materials sa mga puunin kahoy, miski pa nga ni Ian, iyaon sa loog kan private properties. Pigabisuhan man Kate, kan komelek libmanan ang publiko, urugnan mga botante na deisa na o sangunyan, deisa na maghiling sa magagayon na litrato na nakabalandra sa mga campaign material o sa mga pigsasambit na promesa kan mga kandidato sa saindang pagkampanya. Kundi gamiton ang 10 days campaign period na ini, nganing bistuhon ang mga nagdadalagan kung ano ang sindang mga gibugibo asin kung sinda magiging maray na leader sa puturo. Kate? Jos Mabalos, Jessica.